felis anochi na bo nos kerido televidente y na tur esnan cu ta sigui nos a traves di e diferente plataformanan di media social y tambe radio emisora Bos di Boneiru. Awe ta djabierne, 11 di october y mi tin e honor di presenta pa bo e edicion aki di bo E-News pa bo Energia TV. Laga nos kuminsá mesora ku nos titularnan. Na Boneiru, búskeda di krokodil sin resultado konkreto. Seshon semanal Bon Informá awe ku presentashon di diputado Nina den Heyer i Angelica Cicilia. Asina ki nos a presentá pa bo nos informenan. Nos ta ban pa nos promé break i ora nos ta bèk nos ta kuminsá ku nos informenan. Ora bo komprometé na konservá nos medio ambiente, bo ta inspirá un generashon nobo di kunukero. Ora bo sostené agrikultura lokal, bo ta sostené nos sektor di hospitalidat. Ora bo sostené nos kunukeronan lokal, bo ta promové un estilo di bida saludabel. Pero mas importante ku tur kos, ora bo sostené agrikultura lokal, bo ta sostené henter komunidat. Enia. E-Zone Bonaire ta informá ku for di promé di mart 2024, ora bo ta manda bo paketenan di Amsterdam pa Boneiru, bo tin ku usa e siguiente adrès aki di e siguiente manera, bo nòmber, bo fam, E-Zone Bonaire, Thomas R. Malthusstraat unu pa tres, Adams Building, unu sero seis seis JR. Tuma kontakto ku bo agente lokal promé bo hasi kompra òf pa mas informashon bishita eZone Bonaire. I kòrda ku eZone bo ta haña mihó preisnan, transporte aéreo direkto for di Amsterdam pa bo adrès di eZone na Boneiru i hopi mas benefisionan usando eZone. Pa mas informashon bishita nos wèpsait www.getezone.com. Everfresh, e juice den bòter di glas number unu di Boneiru. Ah, dushi! Bo sa ku hasi uso di wc ta konta pa 30% di nos awa? Komo ke men? Bo tabata sa fásilmente ku un hende por usa 125 liter di awa pa dia? Esei ta 45.625 liter. Oh, ta komo bo sa esaki? Mi ta usa mi tempu lesa hasi mi mes sabi. No manda awa ku ta biba den e baño aki. Let's do it together. Nos ta bek kerido televidente pa bo ku awor a drenta den sintonia. Bon bini i nos ta bai kuminsá ku nos informenan di Boneiru. Gobièrnu di Boneiru a organisá seshon informativo semanal Bon Informá awe djabièrnè 11 di òktober pa duna informashon aktual di Boneiru. Manera nos a menshoná den pasado, esaki ta un un fonds ku no tabata habrí na promé lugá pa islanan di BES. E ta un fonds ku ta duna sosten na drecha, por ehèmpel, barionan, pensa na nos kasnan ku mester di hopi mantenshon òf áreanan ku ta grita pa bini ku solushonnan pa área públiko etsetera pa di un manera òf otro drecha e attractiveness, e biba, leefbaarheid, nunka mi no ta kòrda e palabra pa esei, e e aspekto di biba den barionan agradabel. Esei ta un bon palabra? Ok. Anto nos tabata kontentu ora nos a haña e mensahe ku Hulanda a habri e fondo aki tambe pa nos por apliká pa un proposishon. Na kuminsamentu di òktober nos a informá bosnan kaba ku nos a dina en un aanvraag pa un erfgoeddeal. Esei ta un parti ku nos a bai rekerí fondonan pa drecha nos herenshanan. Pensa atrobe na e kasnan monumental, por ehèmpel bieu ku mester di hopi mantenshon. Di einana nos a haña bon notisia kaba ku nos a haña 2.1 mion en total pa e fondo aki. I despues nos a dina en un aanvraag, un petishon pa e Volkshuisvestingsfonds. Nos a haña oportunidat di bin ku un proposishon ku tabata enserá un proposishon di 3.9 mion. Anto nos tin e bon notisia ku awe mainta nos a haña informashon di BZK ku e direktor general a akordá i firma nos petishon. Ke men bon notisia ku banda di e 2.1 mion ku nos haña di e erfgoeddeal, tambe awor nos a haña 3.9 mion en total. Ke men nos por bisa ku den e periodo di 2025 bai 2028 struktural nos lo tin dus di e fondonan aki 6 mion pa bai traha kuné, ku ta un bon notisia pasobra mirando e palabrashonnan ku nos ta den den por ehèmpel ku Stichting Monumenten Zorg ta un kos positivo pa na un manera struktural lo por bai traha riba nos herensia, drecha nos barionan. E petishon delaster ku nos a dien en di Volkshuisvestingsfonds tabata bai over di e barionan di mas bieu manera Rincon, Noord Saliña i Antriol. Anto bo ta wak awor nos tin chèns ku e fondonan pa bai traha na un manera strukturá pa drecha e áreanan aki. Búskeda di e krokodel ku tabata señalá na Sorobon i Lac ta sigui sin resultado konkreto. For di djamarsa tardi a ser notifiká e presensia di un reptil den waf di piskadó na Sorobon. E krokodel ta un espesie protehá mundialmente. Pa esei Stinapa a kontratá un eksperto lokal pa asistí den e búskeda pa sak'é for di laman. E esfuersonan ta konsentrá den parti mehinta trempan i atardi, pero te ainda no a topa e bestia. A purba vários método pa atraé i atrapá e krokodel, pero e búskeda no ta avansá di e manera efisiente. Algun hende ta kritiká ku no tin sufisiente esfuerso pa resolvé e situashon. Tin un preokupashon kresiente tokante futuro di sektor turístiko na Boneiru. Daisy Coffie, lider polítiko di M 21, resientemente a partisipá na e Bonaire Tourism Summit ku TCB a organisá. Tokante esaki, señora Coffie ta bisa, el a keda impreshoná pa e informashon i e plannan ku TCB a presentá pa e periodo di 2024 te 2027. Resientemente e kompania di turismo TCB, ku tin ku atendé e turismo despensa pa Boneiru, a organisá un summit, un manera un konferensia di turismo. Anto mi a partisipá na esaki, anto mi tin ku bisa ku mi keda hopi impreshoná di tur e plannan i informashonnan ku TCB a presentá pa e periodo di 2024, 2027, segun loke nan ku nan a planifiká. Echo ta ku nan a hasi un petishon, esta TCB a hasi un petishon pa por a haña di gobièrnu un un suma pa por kumpli ku e plannan ku nan tin riba papel aki traha pa bai ehekutá. Sinembargo. Gobièrnu a laga mi ponele no a bai di akuerdo ku e petishon di e montante ku nan a pidi i a duna nan e mesun montante ku nan tabata tin kaba riba e presupuesto ku no ta sufisiente pa por ehekutá e plannan ku nan tin riba e den e den e plan di akshon ku nan a traha pa e periodo binti 24 binti 27. Dikon mi ta preokupá pa ku esaki? Pasobra. Ku eigenlijk ami ta haña turismo no ta ami so ta hañ'é. CBS tambe a kaba saka un reporte ku ta ku ta ègt duna bo mira ku turismo na Boneiru ta ta akapará 40% di di nos ekonomia. Ku otro palabra 40% di nos hendenan ta gana nan pan di kada dia trahando di un òf otro forma den e área di turismo. Anto mi ta kere Konsiderando esaki, mi ta haña e ora ei ku nos komo gobièrnu mester ta hungando un otro tipo di ròl en bes di wanta e asuntu di desaroyo di turismo aki, ami ta haña ku nos mester tuma un ròl mas aktivo di sosten, eigenlijk pa sostené i aportá den e parti di krea un klima ekonómiko duradero i sosial inklusivo pa Boneiru. Pa hasi esaki nos mester hasi invershon. Si nos no invertí, nos no por saka nada afó. Si nos keda invertí e mesun kantidat di sèn ku nos a invertí aña pasá, dos aña pasá, tres aña pasá i mas añanan atras, nos no ta mira un adelanto pa ku e desaroyo di turismo te pa nos por mir'el bèk serka nos hendenan. Ku esaki nos a yega na momento pa un break i ora nos ta bèk nos tin mas. Keda ku nos. Elmo ta bai regata, Moshi pakete nobo, ku speed di mas altu, prijs kuminiente. Pasa buska di bo, ola di nos kultura, sosteniendo nos regata. Telbo ku su kampaña pa temporada di regata pa klientenan nobo i e biaki pa klientenan eksistente tambe. Hola Combo upgrade básiko di internet ku MiFi kuminsando for di 55 dòler. Telbo ta di bo i semper serka di bo. Hey Pumpi! Ta ki shapmento? Ha? Pumpi, Pumpi, trankil, mi ta bel bo bek. Ah, ta mi no tin nada ku tampoko. No! Pumpi, ke a pasa tarheta di kredito? Si mi shengal te ainda. Boso agora pasa sen. Swipe e karchi atrobe Pumpi. Pa miren I love you I love you. Hasi bo transakshonnan bankario den bo mes tempu sin bishita banko. Tende esaki, tende esaki! Kiko ta chikí, pero e por ta grandi tambe. Ah, bo ta papiando di Landsloterij. Sí, pasobra bo tin chèns di gana 20,000 florin, 40,000 florin i e premio mayó ta 200,000 florin. Ba mira, e ta chikí, pero e por ta grandi tambe. Sorteo ta tuma lugá 17 di òktober 2024. Wak pa bo ta den. Abo ta den, mi ta den. Ami ta den. Ata bo sa. You won't admit you love me And so you only tell me Perhaps, perhaps, perhaps If you can make your mind up We'll never get started And I don't wanna wind up Big hearted, broken hearted Hey, bo gusta ora bo bin laman e bichan ta limpi? Pa mi, esaki ta hopi importante pa nos y nos medio ambiente. P'esei mes, Selibon a zorg pa container di sushinan na nos beachnan. Pero nos mes mester separa nos sushinan. Container berde ta pa resto di cuminda, container geel ta pa glas, container blauw ta pa carton y container di hero ta pa carbon. Separando e sushinan ta haci Selibon su trabou hopi mas facil pa un medio ambiente sano y beachnan limpi. Ban sigui kuida Boneiru! Selibon. Danki di a keda ku nos i nos ta sigui ku e demas informenan di Boneiru. Analista estadístiko i bosero di CBS Esther Meijer Sidney a indiká ku CBS ta realisá un investigashon kada dos aña tokante e situashon di merkado laboral i disponibilidat di trahadónan. E investigashon ta ofresé informashon vital riba e estado aktual di e merkado. E investigashon aki ta unu ku CBS ta hasi kada dos aña. E ta un investigashon kaminda nos ta wak kiko e situashon ta riba merkado laboral, e aanbodkant, pues e personanan ku tin disponibel pa traha, si nan tin trabou si òf no, personanan ku ke i por traha. E investigashon aki ta importante pasobra e ta duna un bista di e kantidat di personanan ku ta disponibel pa traha, e kantidat di personanan ku ta buskando trabou, pero tambe e por duna nos un bista riba e sifranan di desempleo i kon esakinan a desaroyá. Por ehèmpel, nos ta mira ku desempleo kompará ku dus na 2020, 22 ku tabata e ultimo bia ku nos a investiga hasi investigashon aki, desempleo a subi un tiki kompará ku e aña promé i esei awor aki nos ta bai mira tambe kiko ta bai sosodé ku desempleo, por ehèmpel. E kasnan ta wòrdu selekshoná di un manera random, un steekproef a select, ta adrèsnan nos ta bishitá. Personanan entrevistadónan di CBS ta bishitá adrèsnan i tur persona riba e adrès ei ku tin 15 aña òf mas ta haña algun seri di pregunta ku nan por kontestá. Nos isla ta chikitu, este por ta posibel e ora ku un adrès a wòrdu bishitá e aña aki i ku e añanan anterior tambe, pero esei ta e realidat ku nos ta biba den. Den e investigashon aki, por ehèmpel, nos ta puntra bo si bo tin trabou, si bo ta buskando trabou, si bo ta disponibel pa traha si òf no, si bo ta studiando, por ehèmpel, si bo ta kuidando muchanan na kas òf si bo ta kuidando hende grandi. Dus nos ke sa mas o ménos e situashon. E aña aki tambe nos a ba nos a inkluí algun informashon èkstra ku nos ke sa tokante e merkado di kas. Nos sa ku esei ta hopi krap awor aki. I algun di e preguntanan ta, por ehèmpel, bo tin plan di verhuis e dianan ku ta bini? Si ta asina, bo ke bai biba den un kas mas grandi òf un kas mas chikitu? Si bo ke bai biba otro otro bario, otro kaminda? Esei orita duna nos un bista kiko nos por ferwagt den e tempunan ku ta bini pa loke ta trata e situashon di bibienda tambe. Investigashon di merkado laboral ta basá riba entrevista ku persona. Esther Meijer Sidney di CBS ta pidi komunidat pa partisipá pa por investigá merkado laboral na un manera efektivo. Informashon tratá den entrevista ta keda anónimo pa protehá privasidat. Nos investigashonnan ku nos ta hasi, entrevistanan ku personanan, ta posibel pa un persona rechasá, pero nos ke animá tur hende pa partisipá na e enkuesta aki. Duna nos e informashon ku nos tin mester pa asina nos por informá bosnan bèk mes tambe tokante di e situashon. Bon, tur nos sifranan nos ta trata nan ku nos ta privasidat ta hopi haltu pa nos, e ta buta den nos lei tambe di CBS. Nos no por trace bèk nòmber di personanan, kiko nan a kontestá, etsetera. Esei e ta e ta anónimo. Pues eri tur persona por ta trankil ku nan datosnan ta safe ku nos. Nos entrevistadónan ta debidamente identifiká ku un badge. Bo por mira tambe ku ta di parti di CBS nan a bini. Pues nos ta. Nos ta andando ku e investigashon aki te ku fin di desèmber. Yori por ferwagt un persona di CBS na bo porta si bo a kai den e steekproef di adrès. Mas informashon nos por haña riba www.cbs.nl slash arbeidskrachten i si tin kualke pregunta por bèl nos na shete diesshete, ocho seis shete seis. Por pasa serka nos tambe na Kaya Gobernador Debrot number 67. Rahul i Shams, dos artistanan nobo, a kanta pa e promé biaha pa públiko durante nan release party, den kual famia i amigunan a asistí. Djabièrnè djesun di òktober nan lo tene un otro presentashon na main stage di Regata pa dies or i djesinku anochi. Mi ta haña ki eksperensia tabata hopi, pero hopi heavy. Ami gosta un bòl, mi ta kere hende nan tambe gosta un bòl. Mi haña koe hopi, pero hopi. Mi no ta bisa spannend, pero gewoon heavy, gewoon heavy. Mi tabata mi mes comfortabel, dus mi a duna loke nan a bin buska. No, mi tin plan, mi tin aankomende vrijdag un show hunto ku Shems. Nos ta bai presenta nos kandiga So Fine, anto mas kandiga tambe erbij. Anto mi por bisa den futuro tambe nos lo bai tin hopi kos mas pending, dus stay tuned, stay tuned. Mi ta spera di logra ke men bo por bisa sa di manera inspira otro hendenan ku mi palabranan òf e kosnan ku mi a pasa den, pasobra ta asina mayoria di e konan ku mi ta kanta ta e konan asina ke men kosnan di bida ku kosnan asina. Dus mi ta spera e por a yuda otro hende pa nan tambe por sali for nan kaminda skur òf bo sa ta un òf ander manera yega na nan kos. Dus ami kon asina. Ami ta bisa kon mi ke pa mi ke pa muzik yega kaminda ku laat nos bisa kon internashonal pa tur hende tende mi. Ami ta sinti ku mi ta bisa e ku a kana hopi pero hopi lihe. Esa uno tur hendenan tambe ka bai skucha nos muzik. Mi ta haña ke el a kana hopi lihe, hopi bon tambe. Mi ta bisa danki na Shai tambe ku kosnan a bai asina aki. Super trots, kere mi. Hopi contento nos ta. Palabra no por expresa loke mi ta feel. E experiencia prome bia tabata hopi leuk, mi aña hopi great cu hendenan bin support mi, mi tabata hopi nervioso tambe, pero tiki tiki y sigur lo mi sigui bira mas grandi. Y bon ya, e tabata hopi lihe berdad, antombra e experiencia tambe trobe ta hopi great, leuk en alles, anto sowiso nos lo sigui. E experiencia tabata hopi fast, mi ta grateful na Shai tambe pa por a pa tur e konan ke por a pasa, antombra si e ta hopi leuk pa experiencia en alles. Dia djesun tambe den regata nos tin un big show pa nos antombra december tambe tin ko pending. Y cu esaki nos a yega na final di otro edicion di bo E-News pa bo Energia TV pa wenochi. Prome cu mi despedi, mi kier a haci un invitacion na boso nos querido televidente pa sigui den nos sintonia pa asiney bo tambe por sigui disfruta di e transmision di Regata. Danki un bia mas pa semper bai scoge bo Energia TV y laga nos desea bo un feliz anochi. Ki ta hasi nos e eksperto? Kada hap! I ounke ta imposibel pa sa kuantu hap a keda tumá den historia di KFC, kada un ta konta, paso nos sekreto ta pasa di un boka pa otro. I nos sa ku e promé hap nunka lo ta e último. Kentucky Chicken Sandwich, ku su kaliña mesklá tres bia ku mansa di pan, mayonès di kalidat superior, augurk den su pan suave i dushi kayente. Nos ekspertisio den un sandwich, Kentucky Chicken Sandwich. La Zulia arriba, cintura sola, con tu botella grande, cerveza Zulia, no te canse ahora, que esto solo empieza, con tu botella grande, cerveza Zulia, la Zulia arriba, cintura sola, con tu botella grande, cerveza Zulia, no te canse ahora, que esto solo empieza, cerveza Zulia. Kumpra produktonan online ta super fásil ku Ezo. Klik Bestel by Gol i provechá di deskuentonan riba Amazon, eBay, Target i mucho mas. Download e app di Ezone i gana bo rewards. Bo no tin credit card? Hasi uso dje servisio di Easy Shopper i paga na Boneiru mes. Pa mas informashon, yama òf bishitá www.getezone.com. Ezone makes it easy. Ezone makes it easy. Masha dia scan ta scan. Do mua. Awo bo scan Check bo brièchi ganadó. 1, 2, 3, fásil fásil. Brièchi scan. www.landsloterij.org Landsloterij. Ata bo sa. Ban bebe Frost awo, ban dal un Frost bon friu. Ban bebe Frost awo, ban dal un Frost bon friu. Kumpra di bo na bo snack òf mini market preferí. Frost, 10 kaloria i apenas 2 gram di suku. Pa grandi i e chikitinnan. Dushi! Refreskante i ku vitamina.